ARA နော်၊ ARA လို့ သူ့နာမည်ကို သူက အဲ့လိုပေးထားတယ်။ အရှည်ကောက်ကတော့ Arakan Rohingya Army တဲ့နော်၊ Arakan Rohingya Army တဲ့။ ဒါ အားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲ ကျွန်တော်တို့ မြန်မာနိုင်ငံမှာ ရိုဟင်ဂျာဆိုတဲ့ အသုံးအနှုန်းဟာ ရိုဟင်ဂျာဆိုတဲ့ အသုံးအနှုန်းရှိတဲ့ လူမျိုးမရှိဘူး။ ရိုဟင်ဂျာဆိုတဲ့ အသုံးအနှုန်းနဲ့ လူမျိုး သူတို့ဘာသူတို့ ပေးထားခဲ့ရင်လည်း ဒါ တရားမဝင်ဘူး။ ဒါပြောရရင် ဒါက ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေအရရော ကျွန်တော်တို့တိုင်းပြည်ရဲ့ အစဉ်အလာအရရော ဒါ အားလုံးသိထားပြီးသား။ ဆိုတော့ အဲ့တော့ ဒီ သူတို့ကိုသူတို့ ရိုဟင်ဂျာပါလို့ နာမည်ပေးထားတဲ့ အုပ်စုတွေက ဟုတ်လား၊ သူတို့ကို ဟုတ်လား၊ သူတို့က တကယ်လည်းမရှိဘူး။ သူတို့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးဆိုတာ တကယ်လည်းမရှိဘူးဆိုတာ သူတို့ကိုယ်တိုင်လည်း သူတို့သိတယ်။ အဲ့လိုပဲ သူတို့ဟာ ဟုတ်လား၊ မြန်မာ သူတို့ဘာသူတို့ ရှိခဲ့ရင်တောင် သူတို့ဟာ မြန်မာနိုင်ငံထဲက လူမျိုးမဟုတ်ဘူးဆိုတာကို ဒါ မြန်မာတိုင်းသိတယ်။ သူတို့ကိုယ်သူတို့လည်း သိတယ်။ အဲ့တော့ သူတို့က ဒီလူမျိုးစုကြီးကို အတင်းရော အဓမ္မရော လုပ်ယူနေတဲ့အတွက် ဒီ soft power နဲ့ လုပ်လို့မရတော့ဘူးဆိုတာ သူတို့သိသွားပြီ။ သိသွားတဲ့အတွက် ဘာလုပ်လာလဲဆိုတော့ လက်နက်ကိုင်လာတဲ့သဘော ဖြစ်လာတယ်။ အဲ့မှာ ARA ဆိုတဲ့အဖွဲ့နဲ့ ပတ်သက်တဲ့ သတင်းလေး ကျွန်တော်ဖတ်ပြမယ်နော်။ ရခိုင်ပြည်နယ်မြောက်ပိုင်းမှာတဲ့ ARA အမည်ရှိတဲ့ မွတ်စလင်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တစ်ဖွဲ့ ထပ်မံထွက်ပေါ်လာပြီး လှုပ်ရှားမှုများစိတ်လာကြောင်း ရခိုင်ပြည်နယ်တွင်းနေထိုင်သူတစ်ဦးကတဲ့ ပြောပြတယ်ဆိုပြီး သတင်းဌာနတစ်ခုကို ပြောပြထားတာရှိတယ်။ အဲ့သတင်းဌာနက သတင်းရေးထားတယ်။ အဲ့သတင်းလေးကို ကျွန်တော်ဖတ်ပြမယ်။ အဆိုပါအဖွဲ့၏ အမည်အပြည့်စုံမှာ Arakan Rohingya Army ဟူ၍ဖြစ်တယ်တဲ့။ RSO အဖွဲ့က ခွဲထွက်လာခြင်းဖြစ်ပြီး အင်အားရာဂဏန်းရှိမည်ဟု ခန့်မှန်းရသလိုတဲ့ ယခုနောက်ပိုင်းတွင် တူညီစစ်ယူနီဖောင်းဝတ်ဆင်၍ လက်နက်များတပ်ဆင်ပေးလာနိုင်သည်ကိုတဲ့ တွေ့ရကြောင်း အဲ့ဒီခုနပြောပြတဲ့လူက ဆိုတယ်တဲ့။ အဲ့ပြောပြတဲ့လူကပဲ သူက ဘယ်လိုပြောလဲဆိုတော့ အချက်အလက်များအရတဲ့ အဆိုပါခေါင်းဆောင်မှာတဲ့ မစ္စတာ နိုဘီ ဟူစိန် ဖြစ်ဖွယ်ရှိပြီး ၎င်း၏ လူမှုကွန်ရက် Facebook စာမျက်နှာလည်း ရှိနေကာတဲ့ ARSA အဖွဲ့နှင့်ပတ်သက်၍ ဆန့်ကျင်ဘက်ရေးသားချက်များ ရေးသားထားကြောင်း တွေ့ရတယ်တဲ့။ ARSA နဲ့ကတော့ အပြန်အလှန်ဖြစ်နေကြတာပဲတဲ့။ ARSA ကလည်း သိရသလောက် လေးဖွဲ့လောက် ကွဲသွားတယ်တဲ့။ နှစ်ဖွဲ့လောက်က ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် ဒုက္ခသည်စခန်းဘက်မှာ ရှိနေတယ်။ ARA က အခုနောက်ပိုင်း စုဖွဲ့မှုအားကောင်းလာတယ်တဲ့။ အရင်က သိရသလောက် ဘူးသီးတောင်မြို့နယ် တောင်ပိုင်းမှာ စတွေ့ရတာတဲ့။ ဒီနောက်ပိုင်းမှာတော့တဲ့ မောင်တောမြို့နယ် မြောက်ပိုင်းဘက်ကို ARA ရွေ့လာတယ်လို့ ယူဆရတယ်တဲ့။ Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík Septembor 2023, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Rohingya hotá ekkán barbar hoót táki, cisin insanottú, hoiddé nizor koumottú kissú hotá iín zomi tákok engó, hoda hála ragile bala raza, iín Rohingya hotá ar iyá. Hála ragile bala raza, biri bijja óile humma raza hoódde, iín Rohingya hotá. Aib no goijjó, iín aidi. Iín Rohingya hotár mazé hoóde. Te yíanoré añára duniyar aib beggún saái félair, duniyar aib beggún gorí félair, uánoré aib buli buzír. Thañcá ar iyá hodún. Tóile cisiyán hoiddé uggúa bidiyo muúntu deikkó, ziba uggúa Bormar rasmi telibicon ottí. Añí aró yíanor babote kissú aró dusra, tesra bidiyo lamaiccú. Ziba uggúa rasmi telibicon ottí hoódde hotá yían. Mistar Nabi Hussain sáb. ARA, Arkan, ARA, Arkan Rohingya Army. En hoiyóre marka ziyán diyé, yíanor uore ítara mondur Mrao báiyor mazé de asé beci, yar bútore bolbala óiye tarár. ARSA báñgiyóre sairgúa óiye, duwá de asé kemor bútore táke. Nobi Hussain hoódde híbaye ARSAre beci mare. Kemor bútore duwá asé de híine ARSAre beci mare. Iín, ítar boyan aró lamba asé, añí zara said nide, iín dusra giyar mazé aní duwa di. Kemor bútore yó asé de ítara ARSAre mare, Nobi Hussain hoódde íbaye yó ARSAre mare, mogor Nobi Hussain sáb hoódde íba de asé ARSAttú sira óiye de. ARSAttú kuwaiyóre neille de. Borma hotá, yáni rosmi televisionor hotá Bormar. NUG banai diyé de eno hoór. Nobi Hussain hoódde íba de asé ARSAttú diyé de, ARSAttú de asé kuwaideng goijjé de. Yar bútore taráttu kúb bolbola óiye, bonduk tonduk ó asé taráttu, Arkanor mazé, Robayor mazé eriya. Toi Rohingya hoóde cis íba, Bormar sorkar, ítara Bormar ó no, tará kintu tará Rohingya nam ekkán loi táikke, yián kiccú no. Decóitta tíyai zane de yián kiccú no. Tóile iín Bangladecóttu pasport dóriyóre aiccé dé manúic. Bormáttu, Bormát táke, Arkan elakar mazé, Rakhain Biri elakar mazé, kintu Malaysia wagera zaiyóre hontí aiccé sailé Bormar pasport, iín loiyóre Borma aiccé na, agura bekkún óigiyoi, duniyait táijje dé, ibá Rohingya manúic, ibá Arkanor zobinor foidaic, héçe táa dé Rakhain Birir mazé, héinla táijje dé, enten hodún hotá ainné. Hoilá hoilám dé, uante hala ragile bala raza, bir bijja óile fumma raza hoilám dé. Mane, toi iyá yó de asé, ibar hando korom de asé, héndilla óiye fán lager. Ítara zibá uggúa Mog bagi ókkol táa de Meyú Thongot mazé, murar mazé en hoór. Tóile ítara táa de hoçé, ítarar biçu tiçu falna dosna iín loiyóre hodún, fiçóttu bai gas, kergua gas, hodúnor éinla téinla hodún dahá zar. Ítara dahá de bordaror doijjar lainor mazé, doijjar hañsar loiyóre bordaror sor ókkolor mazé, diya ókkolor mazé táke de, ite hoóde bidiyor mazé asé. Bordaror doijjar lainor mazé táke de. Toi ítara hoddinor bútore bicí bolbol óiye ítarattú. Ammatte kessú dúre en hoddé. Toi yián Rohingya hotát hotá eriya. Sili summaille keroile baze. Ziyán ekkán siro óiyo, siro óiyo takot bano. Siro óiyo, siro óiyo takot bano, mozbut ó. Yián zuitaccíl. Bazu gaddon beétor no. Hámaka bazu no. Bangladec azad goijjé dé lungi loi. Bangali. Héçe uggúa gan gail de slogan, "আমি একটি ফুলকে বাঁচাইবো বলে যুদ্ধ করি।" Yáni, aññí uggúa, in Rohingya hotá, aññí uggúa e sular mazé hoódde eriya, Pakistani ókkole de asé, Eciyar manúic asolor mazé beçiyaindor buka beci. Kiyá héçe musolman óiye mazé hate hañsé musolman beci, musolman kintu sóli raké, sóli rakíle mator, beçiyaine hól hoilla mikká ói zagói, beçaine hól hoilla mikká ói zagói, étalla de asé buka beci. Te itarar fouji ókkol ze Bangalire beci giya goijjé, en hoór, einla hoór, añára to suge no dekí, einla hoó cúna mozin eriya. Tel taráttu guccá uiththé, itarar maiyafuaindóre, Bangali maiyafuaindóre, de asé beci issá Pakistanor foidaic aijjó foijjonto Bangladecót gúredde, lamba, lohó, dhoóñr, dhoóñr, hánda, manda, unsol, unsol manúic dekódde yá, hín itarar foidaicor, foidaic iyan hoito saá de, aijjó de hoó, hín Pakistani ókkolor foidaic, Pakistani sodo bodo gorí ore fúrai diyé de, noóile Bangalir zat, ettór no Bangalir zat aró gura. Tuntuniya mikká ó dode. Rohingyar loi, giya mikká. Tóile in dhoóñr cóñr lamba cúça ónor, sair faiththa ónor motolob in untí faráiye en hoó de eriba. Toi taráttu guccá uçíyore, tará de asé আমি একটি ফুলকে বাঁচাইবো বলে যুদ্ধ করি en hoiyóre, tará de asé kobita kebbiya uggúa nelaiye. Ful hoódde, mane aññí uggúa juwan, aññí nize uggúa maiyafua basaiyum. Zena, zulum, rep gorédde, burai gorédde, intu en hoódde saádde, einla mikká uggúa mani uçé, ful mani, yián eriya, আমি একটি ফুলকে বাঁচাইবো বলে যুদ্ধ করি। Kúla hále, gura Bangladecót 15wa redu no accíl, híinor redur hóbor funi funiyóre agagura. Óre marar bóle Akashbani Kolikatattú uggúa, de asé, radio station keriya goijjíl, híyanottú hóbor hoitó, folana zagat ene, dosana zagat ene, tuáñra héçe zo, eçe aiyó, ikká zo, ikká loro. En, aijja tará guccú. Tóile bazu no gadde, onora hodún uiththó bála hotá añára de barbar hoóidde uçó. Suguri luwai no táikko. Nam diyóre hodún manúic te 45 bosór, 50 bosór óiye. Aijjó nam diya e. Name hono ham no soler, nam di maincé ki gorer? Hé? Nam di roiyé na ujutot kissú nai. Kiccú ujutot nái. Ujutot. Ítarattú baró tuáñra betor. ARA. Tuáñrattú baró uitará betor, ARSA. Lekin hontarattú bade zarar ujutot nái. RSO en hoór ujutot nái hísabe. Ín uitará hoódde. Íte hoódde, aññí hoóidde no hotá. Nái. Kuedeng óiyoré, RSO báñgiyoré eto óiye, ya ARSA báñgiyoré sairgúa óiye, duwá kemot, uggúa Nobi Sonor farti hoódde íba, ar uggúa ARSA nize baze. En hoódde íte hoódde hotá. Kúla hále uiththó goñi, uçó. Lekin bazuga dile azad óde no dec, báiyain ókkol. Tuáñrar bidiyur mazé kúla hále, ficottí edinna uggúa bidiyu nelai dibar mazé duwá tinnúa bonduk dahá giyé. Inor zoriya ki dec azad óibo né? Háila bina zap furaiyóre uite fiça cúru goille bekkún ekule ekule zaibagói. Fitino ekule aiyóre dóribo, itará dóribo, ittu itará loraibo, inti itará dóribo. Tuáñra ferat diyam, bekkúne hoi fare ki ficottí bái gas, kergúa gas bekkún dahá zar. Tó ki no, tuáñra meyú thengor mazé no táko, tuáñra doriya hañsar lainot fera hoggúa asé de, inor mazé táko, en hoór. Ekultúye loraibo, okultúye loraibo, zaiba hoçé. Etalla hoide bazu gaddon betor no, takot zuron betor. Ene hala ragile bala raza, birbijja óile fun mara za hoódde. Ya tuáñrattú birbijja ói fán lager. Tuáñrattú birbijja ói fán lager. Ar zonoré bicí nuksan goittó sailé nizor nuksan nizottú ó. Yián Moge bor cúndor gorí, ami aiccó só, kó aiccó. Islamottú loiyóre leké de iriba beggíne. Te, tar bála yián hoitó saidde ki, ya, dase, hóbor iba onorá yó lof faiyé de óibo beggíne. Takot ki óile ki no fare na? Bec gorí boinné de óile ki no fare na? Maincóre dahódde. Mor kéyale tuáñre duwá tinnúa daháiyo kuri, 100 200 zon manúic asé tuáñrattú. Eçé kiccú, héçe kiccú, eçé kiccú asé, bazu gat diyó, maincór siyara sura, maincé deikké, añára uggúa endilla acá gorí di. Gufonot no táikko, fottó no táiyo, lekin pawar óiyoré aiyó, bonduk mozbut goríyoré aiyó, luwaiyóre no. Aijja ódode tuñí. Allah taala rahmot gorók, baki raha koumollai uiththé de óile dil. Ar zonolla hasarot goríba, nize hasarotot foriba, ar zonolla nuksan goríba, nize nuksanot foriba. Kiyá? Ar honókiyóre zodi tuáñra plan goríyoré nuksanot félaiye de óile, tuáñra plan ibár mazé azi zaiba goi ekkuare. Yá zibá Bormaye plan goríyoré aiyéra, ibár mazé tuáñra ekkuare azi zaiba goi. Etolla ar zonoré nuksan goijjó de óite aile, goríbar niyot táile touba gorí fele Allah maf gorí fare, Allah basai fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.